qui les raconte. Je suis le meilleur. Je n'ai pas mon pack. Il paraît que le patron a adopté un gosse. C'est moi. Encore moi. Aussi moi, mais aussi un petit peu Quentin. Il est génial. Avec Steve Jobs, mais je crois que c'est un petit peu trop tard. Une seule chose, la PlayStation 5. Je m'appelle Edouard Loisel et je suis monteur vidéaste chez Minute Buzz. Je tourne et je monte des vidéos qui font rire les gens.